أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, dan Allah telah memberikan kita kesempatan waktu untuk sama-sama hadir ke masjid yang mulia ini, yakni Masjid Fastabiqul Khairat. Kemudian Allah memilih saya dan semua yang hadir sama-sama duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai Raudatul Jannah, taman-taman surga di dunia. Mudah-mudahan Allah angkat kajian kita pada subuh ini sebagai Raudatul Jannah. Amin ya rabbal alamin. Apa khabar jemaah Fastabiqul Khairat? Sehat ya? Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah kita. Kalau minggu yang kemarin kita telah bahas tentang qiraat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Quran, dan kita telah menyimpulkan bahawa Nabi membacanya kadang-kadang dengan suara jar, dengan yang keras. Kadang-kadang Nabi sallallahu alaihi wasallam baca Al-Quran dengan suara sir, dengan perlahan. Terus kalau Nabi membaca satu demi satu ayatnya, baginda akan berhenti di antara ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Berhenti. Kemudian Ar-Rahman Ar-Rahim. Jadi ayat baginda itu suka setiap satu ayat baginda suka berhenti-henti. Kemudian kita telah lihat qiraat yang sering kita gunakan orang-orang Islam, kan mayoritas lebih 90% kita menggunakan qiraat imam. Dah lupa imam apa tadi kemarin? Masih ingat? Imam lupa. Qiraat imam mana kita pakai? Lupa ni. Pak Hidayat, imam apa kemarin? Betul. Gurunya, Imam Hafs, betul. Gurunya Imam Asim. Imam Asim riwayat Hafs. Riwayat Hafs. Jadi muridnya Hafs. Jadi kita mayoritas semua bacaan kita adalah kepada mengikut imam yang disebutkan tadi. Faham tak? Ada 7 qiraat yang paling terkenal, masyhur. Jadi kita ikut riwayat Imam Asim, kita ikut bacaan qiraat Imam Asim, riwayat Hafs. Ingat tu selama-lamanya. Baik, kita lanjutkan bab yang berikutnya, bab yang ke-45, yakni tangisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling banyak tersenyum. Apa? Paling banyak tersenyum berbanding ketawa. Baginda selama hidup baginda banyakkan senyum, dan senyum baginda sallallahu alaihi wasallam tidak menampakkan gigi. Sama juga ketawa baginda sallallahu alaihi wasallam, tidak ketawa baginda jarang ataupun tidak terketawa terbahak-bahak. Terbahak. Baginda tidak pernah ketawa terbahak-bahak macam kita, tapi baginda kalau ketawa hanya menampakkan gigi. Faham tak? Gigi taringnya. Itu paling ketawa yang paling besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak seperti kita, tidak seperti orang rumah kita kalau ketawa lebih kuat daripada Pontianak. Betul? Apa Pontianak? Kuntilanak. Pontianak pula. Kuntilanak. Suaranya lebih hebat daripada kuntilanak kalau ketawa. Jadi
Dalam ketawa baginda sallallahu alaihi wasallam, dalam senyuman baginda sallallahu alaihi wasallam, ada juga beberapa waktu baginda mengeluarkan air mata. Dan kita tahu ada tangisan yang Allah suka, ada tangisan yang Allah benci. Kita akan lihat tangisan mana yang terpuji dan tangisan mana yang tercela, dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, Nabi sallallahu alaihi wasallam pun pernah menangis seperti kita, seorang manusia yang beremosi. Baik, kita akan lihat keadaan mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menangis. Hadis nombor 322. Disebutkan bahawa suatu hari seorang sahabat Abdullah bin Syakir dari ayahnya, suatu hari aku menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat itu beliau sedang solat malam, sedang solat tahajud. Maka aku mendengar semacam suara gemuruh dari dada Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti gemuruhnya air yang mendidih kerana beliau sedang menangis. Beliau sedang menangis. Jadi wali jawfihi aziz ka azizil mirjal minal buqa. Jadi berarti ketika solat malam sahabat ni melihat Nabi itu suaranya gemuruh, bunyi daripada dada, seperti orang yang menahan nangis kan. Dia menahan semua emosi itu tapi tetap mengeluarkan air mata. Ni Nabi SAW tangisan yang disebutkan tangisan kerana cintanya kepada Allah. Jadi ketika mendengar ayat Al-Quran, baginda langsung menangis. Dan bukan hanya semua ayat, ada ayat tertentu yang buat Nabi SAW menangis. Di antaranya hadis nombor 323 daripada Abdullah bin Mas'ud. Jadi Mas'ud Abdullah bin Mas'ud berkata, Rasulullah SAW bersabda kepada aku, bacakanlah ayat Al-Quran untuk aku. Jadi Nabi memanggil sahabatnya Abdullah bin Mas'ud untuk dibacakan ayat Al-Quran. Maka Abdullah bin Mas'ud malu. Kenapa dia malu? Dia kata, ya Rasulullah, pantaskah aku membacakan ayat Al-Quran untukmu sedang Al-Quran diturunkan untukmu? Jadi aku tak layak ya Rasulullah, engkau lah yang paling layak. Takkan aku pula baca kau dengar kan? Yang harusnya engkau yang baca, aku dengar, kata Abdullah bin Mas'ud. Tapi Nabi kata, aku senang ketika mana mendengarkan bacaan Al-Quran dari orang lain. Maka Abdullah bin Mas'ud pun mengiyakan, langsung membacakan surah An-Nisa. Surah apa? Surah An-Nisa. Surah An-Nisa ada berapa ayat? Ada hafal belum? Surah An-Nisa berapa ayat? Lebih 100 ayat, 176 ayat. Baik, ketika baca Abdullah bin Mas'ud baca surah An-Nisa sampai di ayat yang nombor 41. Berapa? 41. Bila kalimatnya kan, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidan wa ji'na bika ala haula'i syahida. Apa maksudnya? Bagaimanakah keadaan orang kafir nanti jika kami datangkan seorang saksi, seorang rasul, dan waji'na. Jadi kalimatnya daripada waji'na bika ala haula'i syahida, dan nanti kami datangkan engkau wahai Muhammad sebagai saksi atas mereka. Bila mana dengar kalimat itu, langsung Nabi SAW mengatakan, cukup, langsung menangis Nabi SAW berilinangan air mata. Kenapa Nabi nangis? Kenapa Nabi nangis dengan ayat itu? Apa kaitannya ayat itu? Apa ayatnya tadi? Kami akan datangkan engkau sebagai saksi atas umatmu. Maksudnya? Fikirkan umat. Nabi takut di kalangan umatnya nanti akan ada yang diazab oleh Allah, ada yang tidak beriman. Maka Nabi mengenangkan mereka sampai menangis. Nabi tidak menangis pada orang yang beriman, sebab Nabi tahu dah orang beriman pasti masuk
surga. Tapi Nabi masih lagi mengingatkan pada mereka-mereka yang ingkar, tidak beriman kepada Allah. Maka Nabi mengingatkan mereka, maka Allah panggil Nabi untuk menjadi saksi. Sudahkah engkau menyampaikan ya Muhammad? Aku sudah menyampaikan ya Allah. Tapi mereka tidak beriman. Nabi mau sebut ayat itu, Nabi rasa sangat sangat sedih. Maka Nabi pun ingat keadaan itu. Faham dong? Jadi Nabi sentiasa mengingatkan akan umat. Terus dalam ayat yang lain, suatu hari Nabi SAW melihat gerhana, terjadi gerhana matahari pada zaman Rasulullah SAW. Maka Nabi pun mengajak seluruh sahabat-sahabatnya mengerjakan solat apa? Ketika gerhana. Khauf pula solat. Betul Pak. Solat khusuf kan? Bukan solat khauf takut. Kan? Solat khusuf, solat gerhana. Maka antum tahu solat gerhana itu macam mana? Apa yang membedakan antara yang lain solat gerhana? 2 kali? 2 kali rukuk, dan rukuknya pun panjang. Ini dia. Pernah lakukan solat khusuf kan? Jadi Nabi SAW pun mengajak para sahabat, beliau pun rukuk yang lama. Jadi ketika ruku itu baginda lama sampai para sahabat melihat seakan-akan Nabi tidak akan mengangkatkan kepala. Kemudian baginda pun mengangkat kepala untuk iktidal. Kemudian baginda pun iktidal cukup lama, seakan-akan beliau tidak akan sujud. Kemudian baginda pun sujud yang lama, seakan-akan tidak mengangkat kepala. Dalam sujudnya baginda SAW menangis dan doanya, ya Rabb, ya Allah, bukankah engkau telah menjanjikan kepada aku bahawa engkau tidak akan menimpakan azab kepada mereka selama aku masih berada dengan mereka, selama mereka beristighfar kepadamu. Jadi Nabi SAW mengingatkan janji Allah dalam Al-Quran. Kalau antum buka surah Al-Anfal, surah apa? Surah Al-Anfal ayat yang ke 33 kan, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma kana Allahu liyu'azibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun." Tetapi Allah tidak akan menghukum mereka selama Muhammad berada di kalangan mereka, dan tidaklah pula Allah menghukum mereka sedang wahum yastaghfirun, sedang mereka masih memohon keampunan. Jadi Allah beri jaminan. Apa beri jaminan kepada Rasulullah? Bahawa Allah tidak akan menghukum, Allah tidak akan mengazab umat ini dengan dosa-dosa mereka kalau dibandingkan umat-umat terdahulu. Antum tahu bagaimana umat Samud, kaum Ad, kaum Sodom, semuanya Allah binasakan. Betul? Karena apa? Kerana dosa. Kalau dibanding umat dahulu dengan umat sekarang, yang mana banyak dosa? Sekarang banyak, betul. Kenapa Allah tak hukum? Contoh mudahlah, kaum Sodom. Kaum Sodom kaum mana Pak Hidayat? Umat Nabi Lut. Okey, baik, kaum Lut melakukan dosa paling besar, dosa fahisyah, dosa yang paling terkeji. Apa? Laki-laki dengan laki-laki. Langsung Allah turunkan azab. Apa yang azabnya? Bumi ni terbalikkan. Baik, antara kaum Sodom yang buat maksiat laki dengan laki dibanding sekarang, siapa yang lebih banyak dosanya? Lebih parah dari sekarang. Kalimatnya LGBT, betul? Kalau zaman Sodom, laki-laki suka dengan laki-laki saja, belum ada yang lain. Sekarang wanita dengan wanita, malah lebih jijik. Manusia dengan binatang. Nah, harusnya siapa yang harus dihukum? Kaum Sodom ke kita? Kita kan? Nah, kenapa Allah tak hukum kita?
Nah, jawapannya tadi pada ayat yang saya baca tadi, surah Al-Anfal ayat yang ke-33. Allah tidak akan sekali-kali azab umat akhir zaman dengan dua sebab. Satu sebabnya, selama engkau berada dengan mereka ya Muhammad, yakni selama Nabi SAW masih hidup. Sekarang Nabi SAW masih hidup atau dah wafat? Sudah wafat. Tapi ada option yang kedua, pilihan yang kedua. Apa kata Allah? Selama di kalangan umat itu masih ada orang yang beristighfar kepada Allah. Jadi selama ada orang yang masih minta ampun kepada Allah, selama itu Allah tidak akan menghukum umat ini. Fahim dong? Fahim dong? Nah, LGBT dah parah. Kalau antum tahu berapa negara dah melegalkannya? Berapa negara? Hampir 30 negara. Berapa? Negara pertama yang melegalkan, negara mana? Yang pernah jajah antum? Belanda yang pertama. Nah, sekarang tak lama lagi saya dengar hampir-hampir Singapura akan melegalkannya. Thailand akan nyusul. Kan? Walaupun Thailand dah ada, tapi belum lagi legal. Nah, ni semuanya menunggu azab dari Allah. Tapi selama di kalangan situ masih ada orang yang beristighfar, selama itu Allah tangguh. Sama juga dengan Israel. Kita lihat Israel di menyembelih umat Islam, kan? Menyiksa umat Islam. Kenapa Allah tidak menghukum mereka? Kerana Allah masih menangguh azab untuk mereka. Faham dong? Faham dong? Jadi disebutkan di sini, maka Nabi SAW berkata, ya Allah, bukankah engkau telah janjikan bahawa selama aku berada dengan mereka, selama masih ada yang beristighfar, engkau tidak akan turunkan azab, maka ampuni mereka ya Allah. Nabi nangis. Kenapa? Kerana melihat fenomena gerhana. Jadi di zaman tu kalau lihat gerhana, mereka akan takut akan terjadi azab ataupun dosa ataupun bencana dari Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi pun minta kepada Allah, ya Allah, jangan gerhana ini menyebabkan seseorang itu terjadinya bencana. Fahim dong? Jadi selesai Nabi solat, baginda berkhutbah. Jadi berkhutbah, baginda mengaturkan puji-pujian kepada Allah. Terus Nabi menyampaikan bahawa matahari dan bulan itu adalah kekuasaan Allah. Jadi ia tidak tertutup kerana kematian ataupun kelahiran, tapi ia tertutup kerana kekuasaan Allah. Jadi orang zaman jahiliah tu yakin bila terjadi gerhana itu alamatnya tidak baik, akan terjadi kematian. Jadi kepercayaan orang jahiliah Arab, kan? Jadi tidak ada seperti itu. Itu salah satu tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menangis ketika mana kematian anak baginda sallallahu alaihi wasallam, yakni Ibrahim. Siapa? Ibrahim. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam bila mana mempunyai anak-anak laki-laki pasti akan diwafatkan segera oleh Allah. Usianya masih kecil-kecil, masih anak-anak, usianya masih belum lagi balik, Allah akan wafatkan mereka, kan? Yang tinggal adalah anak-anak perempuan. Nah, di situ daripada seorang hamba sahaya yang bernama Maria, Nabi mendapat seorang anak laki-laki. Maka Nabi pun menamakannya dengan nama bapaknya, yakni Ibrahim. Apa? Ibrahim, kan? Bila mana berikan nama Ibrahim, Nabi sampai sangat sayang kepada Ibrahim. Diberikan anak itu kepada ibu susuan. Ibu susuannya itu jauh, tinggal di pinggir kota Madinah, jauh. Tapi setiap hari Nabi akan pergi jauh tu hanya untuk cium anaknya. Faham dong? Sampai Nabi akan berjalan kaki jauh ke pinggir kota Madinah, jumpa anaknya tadi untuk dicium sahaja. Nah, sayangnya Nabi kepada Ibrahim, tapi usianya tidak panjang. Ketika baru 17 bulan. Berapa bulan? 17 bulan, maka Ibrahim pun diwafatkan oleh Allah. Jadi Nabi SAW ketika nak masukkan ke liang lahat, Nabi pun duduk menangis. Sahabat pun lihat, ya Rasulullah, engkau pun boleh menangis untuk hal ini. Ya, maka Nabi kata apa? Sesungguhnya menangis ini adalah rahmat. Apa? Rahmat. Inni lastu abi innama hiya rahmat.
Apa katanya Nabi SAW? Air mata yang mengalir daripada kedua mata ini adalah air mata rahmat. Yani rahmat. Selama dia tidak digunakan untuk hal-hal yang tidak diredai oleh Allah. Maksudnya apa? Boleh apa tidak menangis? Boleh. Kalau kita kehilangan jiwa, kehilangan seseorang ataupun kehilangan apa-apa, boleh menangis. Tapi selama tidak mengeluarkan kata-kata yang tidak diredai oleh Allah. Ada kalimatnya nihayah. Apa? Nihayah ke? Nihayah. Tahu nihayah? Apa nihayah? Nihayah. Bukan nihayah, niyaha. Apa? Meratapi mayat. Apa meratapi mayat? Sampai berteriak-teriak, pukul-pukul. Ada? Tahu kan? Dalam Islam itu yang tidak diperbolehkan. Boleh menangis. Bila mana kehilangan seseorang, kita boleh menangis. Tapi jangan sampai berteriak. Kan? Sampai tidak percaya. Faham tak ni? Ya Allah, kenapa kau ambil dia, tak ambil aku? Ini ayat yang dilarang. Faham tak? Boleh kita menangis kerana kehilangan seseorang, tapi jangan sampai mengeluarkan kata-kata yang menolak takdir Allah. Jadi zaman jahiliah tu bila ada orang meninggal, perempuan-perempuan Arab ni suka meratapi, kan? Memukul, mengoyakkan baju, berteriak. Faham tak? Ini tidak diizinkan dalam Islam. Maka Nabi sebut ada 4 hal yang termasuk dalam perbuatan jahiliah yang susah untuk dihilangkan dalam umatku. Nabi kata ada 4 hal ni Nabi SAW susah nak menghilangkannya. Apa? Masih melekat pada umat Muhammad. Apa itu? Yang pertama, berbangga-bangga dengan leluhur. Apa dia? Berbangga-bangga dengan nenek moyangku dulu ni raja, nenek moyang aku ni bangga dengan leluhur. Yang kedua, ada juga yang mencela keturunan. Mencela keturunan. Oh, ni keturunan orang-orang hitam, orang Arab, kan? Dia kulit putih, nampak orang Afrika, dicela keturunannya, kan? Terus ada yang mengaitkan turunnya hujan dengan bintang-bintang. Jadi bila turun hujan tu dia meramal, kan? Ada. Dan yang keempat, ada yang niyaha, yakni meratapi mayat. Jadi Nabi sebut, barang siapa yang meratapi mayat bila dia mati sebelum dia bertaubat, maka dia akan dibangkitkan di akhir kiamat dengan pakaian yang berlumuran dengan cairan tembaga serta dipakaikan baju mantil. Mantil itu apa? Mantil. Jas. Okey, jas. Jas yang bercampur dengan penyakit gatal. Allahu Akbar. Jadi orang yang suka meratapi mayat, berteriak-teriak ni biasanya perempuan, betul? Biasanya perempuan. Jadi kalau dia tidak bertaubat sebelum dia mati, di hari kiamat Allah akan bangkitkan dia dengan pakaian yang berlumuran dengan cairan tembaga. Maksud panas-panas ni, disiram. Terus dia pakai baju yang bercampur dengan penyakit gatal. Jadi bajunya tu pakai, tapi gatal. Ni hukuman untuk orang yang suka meratapi mayit. Yang meratapi mayit. Fahim dong? Jadi dalam Islam tu kalau kita nak berkabung, apa betul? Berkabung. Bahasanya betul? Berkabung. Apa berkabung sini? Berduka cita, kan? Ataupun bahasa istilah Arabnya takziah. Betul sini takziah. Kalau menurut Imam Syafi'i dalam kitab beliau, dia boleh bertakziah tapi tidak boleh lebih dari 3 hari. Kalau antum nak pergi ke rumah orang, nak takziah 3 hari. Ini kata Imam Syafi'i. Tapi untuk perempuan yang kematian suaminya, dia harus ada masa iddah. Masa iddah. Berapa lama? 4 bulan 10 hari. 4 bulan 10 hari. Untuk wanita tu kematian suaminya 4 bulan. Kalau yang meninggal biasa, kita nak berziarah ke apa, bertakziah, berkabung, tidak lebih 3 hari. Ni kata Imam Syafi'i. Faham dong? Okey, lanjut. Makanya Nabi SAW menangis ketika kematian anaknya.
Okey, boleh faham. Jadi Nabi SAW banyak menangis dalam hal-hal yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi menangis ketika baca Quran. Nabi menangis ketika kematian seseorang, anak-anak yang dikasihi. Nabi menangis ketika mengingat kepada umat. Baik. Jadi kalau kita menangis, helm hilang nangis. Apa lagi? Apa lagi antum nangis? Allahu Akbar. Jadi apa? Nabi kata apa? Jadi sahabat satu hari duduk ketawa ni, ramai-ramai tu duduk nongkrong kan di Masjid Nabawi, ketawa, semua ketawa. Jadi Nabi pun datang dekat, langsung Nabi kata, kalau kalian tahu apa yang aku lihat di hari kiamat, maksudnya kalau kalian tahu perkara gaib, kan? Kalau kalian tahu tentang perkara gaib, pasti kalian akan lebih banyak menangis daripada ketawa. Maksudnya apa? Kalau kalian diperlihatkan kepada neraka Jahannam, dilihatkan pada seksa-seksa Allah, pasti kalian di dunia akan banyak menangis daripada banyak ketawa. Faham tak? Jadi tidak boleh ketawa sampai berlebih-lebihan. Boleh sekadar untuk kita menghiburkan hati, sebentar ketawa boleh, tapi jangan berlebih-lebihan. So apa? Ketawa akan mengeraskan hati. Jadi ada orang tu baca Quran, Ustaz, saya baca Quran tak ada pun menangis. Kan? Saya dengar ceramah itu pun tidak buat saya menangis, tak buat sedih-sedih, maka something wrong. Hatinya itu keras. Sayyidina Utsman ketika melewati kuburan, sampai di kuburan itu beliau menangis sampai janggutnya basah. Janggut Sayyidina Utsman basah. Maka langsung sahabat nanya, "Ya Utsman, kenapa kau nangis? Walhal ini baru kuburan. Kenapa kau tak menangis ketika Nabi cerita tentang syurga, Nabi cerita tentang neraka, kau tak menangis? Tapi ketika kau lihat kuburan, kenapa nangis?" Maka Utsman kata apa? Nabi pernah bersabda, sesungguhnya al-barzah ini, kuburan ini, persinggahan yang pertama. Kalau dimudahkan di sini, baru yang lain akan menjadi mudah. Kalau sini tak lolos, jangan harap di tempat-tempat yang mendatang akan lolos. Faham dong? Jadi di kubur itu kalau kita tak lepas, makin di akhirat akan jauh lebih terseksa. Makanya Utsman lihat kubur langsung menangis. Kita lihat kubur rasa apa? Biasa sahaja. Kalau ada orang meninggal, kita mengiringi jenazahnya, ada rasa nanti aku macam mana Pernah terfikir apa tidak? Kalau ada, alhamdulillah. Kalau tak ada, pernah anda merasa diri anda di tempat itu? Pernah apa tidak? Itu yang harus kita lakukan ketika mengiringi jenazah, ketika antum solat jenazah ikut. Coba bayangkan di tempat depan itu antum nanti suatu hari nanti, kan? Itu akan melembutkan hati. Faham dong? Jadi apa tadi? Jadi ada tangisan-tangisan yang dinilai oleh Allah baik, ada tangisan yang tercela. Di antaranya tangisan yang baik itu apa? Tangisan yang takut kepada Allah, tangisan kasih sayang, tangisan cinta, tangisan bahagia, kan? Ini semua kebaikan. Ada tangisan yang dicela. Tangisan apa ya? Contohnya tangisan, ada bahasanya tangisan upahan. Tahu tangisan upahan? Tangisan upahan dibayar. Jadi orang Arab jahiliyah tu kalau ada orang meninggal diberi duit pada orang-orang ni, kau nangis untuk mayat ni. Paham tu? Disuruh menangis. Kenapa? Orang rumah tak bisa menangis, disuruh orang lain menangis dan dibayar. Ni tangisan yang dicela. Ada tangisan ikut-ikutan. Tahu ikut-ikutan? Jadi dalam majlis ni semua nangis. Jadi dilihat teman dia nangis, dia pun ikut nangis. Bukan kerana materi yang disampaikan, dia melihat teman dia nangis, maka dia pun ikut menangis. Tapi tak apalah, boleh gak diterima. Faham dong? Tapi adakah dinilai? Belum tahu adakah itu bernilai ataupun tidak. Jadi yang mana yang kita menangis? Jadi yang suka saya sebut tu,
Ada kisahnya. Imam ada seorang imam, uh, lupa siapa, Auza'i, apa nama imam ni? Seorang tabi'in. Jadi beliau ni suatu hari seorang perempuan tu datang jumpa imam ni, isteri imam, bukan jumpa imam, ke rumah jumpa isteri imam ni. Jadi ketika datang jumpa isteri imam tu, duduklah. Jadi di sebelah tu ada sejadah, tempat imam itu solat. Jadi dilihat sejadahnya, sejadah ni basah, basahnya tu bukan basah yang sedikit, basah yang sangat banyak basahnya, dan terus diangkat. Oh, ni kayaknya ada anak kecil yang kencing. Langsung si isteri imam tu kata apa? Bukan, itu adalah tangisan suamiku setiap malam ketika solat. Allahu Akbar. Sampai basah sejadahnya. Orang yang ingat air kencing, tapi ternyata bukan. Tangisan air mata seseorang yang takut kepada Allah. Jadi dua mata yang tidak akan dibakar, ataupun tidak akan disentuh oleh api neraka jahanam adalah satu, mata yang berjaga kerana Allah. Maksudnya orang yang jaga di perbatasan, kan? Yang jaga di perbatasan, dia menjaga negara, kan? Niatnya lillahi ta'ala, Allah akan jaga dia, kan? Tidak akan sentuh air mata neraka jahanam. Yang keduanya, air mata yang menangis mengalir kerana takut kepada Allah, maka mata itu tidak akan dibakar dalam neraka jahanam. Yang lain semua akan kena neraka jahanam. Jadi menangis tu kerana Allah. Maksudnya apa kerana Allah? Bila antum baca Quran, bila dengar ayat-ayat seksaan, ayat neraka jahanam, cuba tadabbur, ya Allah, gimana nasibku nanti ni? Faham dong? Orang yang neraka makanannya, minumnya apa? Makanan orang neraka. Dori, apa makanan yang ada penuh dengan duri, kan? Terus minumannya hamim. Air yang mendidih, kan? Ada ghislin. Tahu ghislin? Nanahnya penduduk penghuni neraka jahanam. Tahu nanah yang keluar, cairan kotoran yang keluar, semua tu diberi air. Itu air minumnya penghuni neraka jahanam. Bila baca ayat tu pasti dalam hati kita, ya Allah, tu dia. Kita mentadaburi, memaknai kalimat yang kita baca itu baru benar. Faham dong? Jadi kenapa Sayyidina Abu Bakar tu jarang jadi imam solat? Sebab kalau beliau baca Quran pasti menangis. Hatinya itu sangat lembut. Bila dengar sedikit ayat Quran pasti akan menangis. Maka Abu Bakar tu sering menghindar jadi imam solat. Nangisnya itu sampai terganggu, solatnya itu jadi lama. Faham dong? Jadi menangislah kerana Allah. Orang yang banyak menangis di dunia pasti dia akan ketawa di akhirat. Orang yang banyak ketawa di dunia pasti di akhirat menangis. Jangan sampai yang nomor 2. Okey, ada pertanyaan? Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama dengan salatnya Nabi itu waktu sujud. Bismillah. Baik, ketika Tomak Nina sujud, baginda selain baca zikir yang kita sering baca, baginda sering berdoa. Berdoa kepada Allah. Jadi kita pun dituntut berdoa, bukan dalam kalau nak sebut dalam bahasa Indonesia, jangan dilafazkan ketika solat, sebab boleh membatalkan solat. Tapi dalam bahasa Arab, maka kalau tak bisa bahasa Arab, cukup sekadar dalam hati. Jadi Nabi itu lama tomak ninahnya, lama sujudnya, kan? Kerana baginda berdoa. Itu yang menyebabkan lama. Selain daripada zikir, subhanallah, alhamdulillah, itu dia. Sama juga baginda memuji Allah. Biasanya memuji pun lama. Seterusnya. Betul. Syarat-syarat istighfar itu diterima Allah itu bagaimana? Yang dilarang oleh Allah itu kan adalah istighfar. Kita sebagai manusia selalu tidak umum
dari dosa. Iya betul. yang dihitung yang di waktu sadar yang di Waktu kita sedar itulah yang akan diampuni oleh Allah. Faham tak? Ketika kita menyesali perbuatan kita atau diingat akan dosa, maka kita pun istighfar. Astaghfirullahalazim. Antum ingat dosa dulu tuh, sampai menetes air mata tuh. Itu yang hapuskan semua dosa-dosa kita yang dulu. Tapi kalau kita sekadar duduk lepas solat, astagfirullah, astagfirullah, sampai lihat kiri kanan, faham tak nih? Mulutnya beristighfar, astagfirullah, astagfirullah, tapi mata memandang lain kan. Terus sempat juga dia bersalam, astagfirullah, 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 ataupun jumpa kawan dia depan, tangan, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ini istighfar yang tidak benar, sekadar lilisan, tak sampai di hati. Jadi kalau kita istighfar nunduk tu, walaupun satu kalimat tadi, astagfirullah, ingat dosa kita dulu, sampai kita menyesal kan, itu baru sebenar-benar istighfar. Kalau sekadar lisan sajalah, belum tentu itu diterima oleh Allah. Pahala ia dapat, tapi diampuni dosa nak? Belum tentu. Jadi istighfar yang benar tu menyesali, walaupun berapa banyak dosa kita, segunung dosa, tapi dengan satu istighfar yang ikhlas, maka akan terhapus semua dosa segunung dosa tadi. Gitu Pak. Jadi menyesali perbuatan kita, dan kita menyesal dan ingat akan dosa kita yang lalu. Ya Allah, kenapa aku buat dosa itu? Gitu. Sip? Selesaikan loh. Yang ketiga, saya dulu. Iya. Iya. saya pernah dengar atau sekarang pernah Iya. yang menangis di depan jenazah. Nangis depan, jangan nangis depan jenazah. Kalau nangis di depan jenazah, kalau air matanya kena, Batal. bisa sucinya batal. Oh, suci gitu ya. Oh, ada juga di sini ya? Ada juga perbuatan tuh. Oh iya, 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 iya. Jadi bila orang rumah iya, kerana takut tadi jadi memang betul itu yang mengeluarkan air mata. Nanti kan anaknya nangis kan air mata jatuh. yes. Tidak ada masalah. Sebenarnya tidak ada masalah. Cuma untuk menjaga tadi kan, takut berlebihan, makanya itu yang dia larang. Itu yang berlebihan jangan. Jadi orang yang keluarga, contoh ahli keluarga yang meninggal kan, disuruh cium kan, takutnya dia berlebihan nangis kan, basah lagi. Itu yang tidak diizinkan. Tapi kalau sekadar tetes satu langsung batal, enggak. Itu nakut-nakutkan ya, supaya orang tidak berlebihan. Itu Pak. Sip, udah? Iya Pak. Jangan lama-lama. Takutnya dia meratap tadi tuh. Oh, aku tak mau kehilanganmu, gitu kan? Nah, meratap. Gitu Pak. Sip, Pak Hidayat. Ya, lanjut. Ya. Betul. Melebihkan. Apa tuh? Oh, target begitu. Oh, gitu. Oh, gitu. Baik. Boleh ya. Iya. Oke, baik. Jadi kalau kita boleh tak kita letakkan bilangan untuk setiap zikir ataupun istighfar. Jadi sebenarnya dalam Islam tu kalau Nabi kalau baca tu 70, 100. Paham tak? Ini bilangan-bilangan yang Nabi sering baca. Ataupun kalau solat ataupun bacaan ayat Qurannya ada yang 3, ada yang 7 surah tertentu kan? Ada. Ini bilangan yang masyhur. Selain daripada itu, kalau kita nak letakkan bilangan, boleh apa tidak Ustaz? Boleh semampu kita. Tapi jangan sampai bilangan itu memberatkan kita. Setiap hari harus zikir 3.000 kali. Bisa nak antum? Hari pertama bisa lah, hari kedua malas dah.
tinggalkan. Itu yang tak boleh. Faham tak ni? Jadi Allah tidak suka yang amalan seperti itu. Allah suka amalan yang kecil tapi istiqomah, konsisten. Faham tak ya? Jadi walaupun 20 kali antum letak tapi konsisten. Setiap waktu antum buat, itu yang terbaik. Jadi tak ada batasan untuk zikir dan istighfar. Sebanyak mana antum mampu, dipersilakan. Terus kalau antum kata, Ustaz, saya ketika istighfar, ketika kali kedua, ketiga baru, itu boleh. Lanjutkan, tak ada masalah. Tak ada masalah. Tak semestinya pertama kali langsung masuk ke hati kita kan? Belum. Jadi perlu waktu. Silakan. Boleh, tak ada masalah. Boleh, tak ada masalah. Tahu kan sebaik-baik istighfar? Apa istighfar? Sebaik-baik istighfar. Sayyidul istighfar. Jadi ulama mengatakan siapa yang membaca Sayyidul Istighfar, maka keutamaannya seperti mendapat pahala membaca istighfar Astaghfirullahalazim sebanyak 10.000 kali. Antum bisa tak 10.000 kali Astaghfirullah sehari? Tak bisa, tapi satu Sayyidul Istighfar boleh menyamai pahala orang yang baca sebanyak 10.000 kali. Apa dia? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alai wa abu bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Baca sekali ni, Masya Allah, seluruh dosa-dosa kita akan diampuni oleh Allah. Jadi bacanya cuba kalau boleh fahami maknanya, lagi mantap. Okey, silakan yang mau nanya. Hari Pak jubah biru ada? Mana? Tak ada? Ya, silakan. Ustaz, saya pernah baca. Antum pernah baca? Dalam hadis tu? Bahwa kesedihan dan kegembiraan itu adalah parameter keimanan. Betul. Baik, kegembiraan dan kesedihan, parameter keimanan. Baik, maksudnya apa? Iman kita ini gembiranya untuk hal-hal akhirat ukhrawi. Faham tak ni? Untuk hal-hal yang menggembirakan kita itu adalah hal-hal ukhrawi. Antum dijanjikan syurga ketika beramal. Faham tak ni? Antum gembira untuk hal tu, bukan gembira kerana dunia, tapi antum merujuk kepada akhirat. Ini maksud ana pribadi, kan? Terus kalau kesedihan itu parameter keimanan enggak? Antum sedih atas dosa-dosa kita, sedih akan siksaan Allah, sedih dengan sedih dengan yang terjadi, kan? Apa-apa musibah yang terjadi pada kita, kita bersedih. Itu semua normal parameter keimanan kita. Maknanya apa? Bagaimana antum menanggapinya? Apa sebut menanggapinya? Itulah menanggapinya. Bagaimana antum menghadapinya? Meresponnya. Gembira tu respon dengan cara yang diredai oleh Allah. Sedih pun dengan cara yang diredai oleh Allah. Contoh sedih ni, kehilangan jiwa. Antum tak sampai menidakkan takdir Allah, tetap terima. Ni ujian hidup aku. Di situ keimanan ini muncul. Faham tak? Gitu dia, parameter keimanan. Itu yang maksudnya pribadi saya lah. Ikut pendapat saya. Adik? Iya Pak. Masya Allah, jarang Bapak ni nanya ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isteri saya apa tu? Ada meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi. Oh, ketemu. Mimpi ke sedar? Mimpi bertemu, bukan dalam keadaan sedar. Kalau sedar bahaya ni Pak. Kalau sedar ni masuk bab lain dah kita. Bab ruqyah dah ni. Dalam mimpi Pak ya. Mimpi, terus apa yang disampaikan? Ada gembira tak beliau? Senang? Cerita biasa aja. Tak ada sedih? Tak ada? Wajah beliau tu macam hidup biasa. Baik. Jadi apa maknanya gitu? Apa makna mimpi baik? Kalau seseorang itu bermimpi orang yang sudah meninggal, sering mimpi, itu tandanya ada dua Pak. Satu, Bapak masih ingat akan beliau. Teringat-ingat akan beliau. Satu. Yang keduanya, beliau ingat Bapak di alam barzah. Jadi banyak-banyakkan bersedekah
surah Al-Fatihah untuk beliau. Banyak-banyak doakan untuk beliau. Itu dia. Jadi dua kemungkinan. Satu, bapak teringat-ingat sampai bawa ke tidur. Satu. Ataupun yang keduanya, beliau ingat akan bapak. Jadi satu petanda lah. Syaratnya supaya bapak sedekahkan apa-apa yang patut. Sedekah atas nama dia boleh. Apa-apa buatlah. Apa-apa amalan. InsyaAllah. Ya. Bergantung dengan apa isi mimpinya. Abang nikah lagi lawang. Kalau dah kata abang nikah lagi, itu dah tanda syaitan dah kan. Sip. Ada lagi yang lain? Ya, sila Pak. Ada berkaitan dengan orang yang sudah meninggal. Ya. Kalau dulu kita masih anak-anak itu kan, kalau kita cerita sama orang tua tuh mikir itu jadi kamu nak mati itu mau dibangun. Tak ada Pak, tak semestinya. Mesti ya Pak, kita sering berjumpa dalam mimpi itu orang yang telah meninggal gitu. Tandanya kita tidak lama lagi. Kita akan seperti ini. Enggak, belum. Tidak ada itu Pak ya. Tak ada seperti itu. Cuma omongan orang. Kata-kata orang. Keyakinan orang. Sama juga. Kalau bermimpi ular. Apa petanda sini Pak? Mimpi ular. Apa Pak? Mimpi ular kalau orang yang dulu bilang atau perempuan naksir kita. Maksudnya ada yang naksir, ada yang mau nikah, ya. Tapi dalam Islam terbalik. Bukannya mimpinya dapat jodoh. Kalau kita mimpi ular, maksudnya akan ketemu jodoh. Lah, dalam Islam, kalau anda buka Quran, bila Allah cerita tentang ular, kaitan dengan apa? Kalau dalam Quran, kita buka Quran, Allah cerita tentang ular. Biasa ular tu berkaitan dengan apa? Kisah-kisah Nabi Musa. Sihir, ahli sihir. Orang tali bertukar jadi ular. Jadi ular tu benda yang tidak baik, sering dikaitkan dengan sihir. Maksudnya gangguan, jin, syaitan. Jadi benda yang tak baik. Jadi salah kan? Kata orang tua kan? Jadi kepercayaan dia lah. Kau dibelit ular, jodoh tak lama lagi. Dipatok ular, jodoh dah depan pintu, buka pintu je, langsung ada jodohnya lah. Kalau dipatok ular, langsung jin itu dah masuk dalam badan kita. Ni dalam Islam. Jadi ular. Tapi kenapa orang-orang zaman dulu tu orang tu kita kaitkan dengan gitu? Wallahu alam, kenapa orang tua kata gitu? Adakah dia salah ilmunya? Wallahu alam bisawab. Saya pun tidak tahu juga kenapa. Saya pun tidak tahu juga kenapa. Kadang ada yang benar, kan? Apa kata dia? Kadang ada yang benar, kadang ada yang kita tak bisa menerima. Gitu. Sip, ada lagi? Udah, ada lagi? Satu lagi. Kalau hubungan kita atau seseorang itu tentu benarnya kalau keluar dari mata itu ada itu tapi kalau dia tidak keluar dari mata, dia tak keluar air mata. itu apakah jadi masalah? Kalau keluar itu oke lah, tapi kalau tidak keluar, dia itu berpikir bukan masalah sakitnya. Mungkin dia bawa-bawa ya, mungkin dia berpikir orang ini meninggal apa caranya seperti yang itu tadi. Iya. Sedangkan dia melihat itu orang jalan, jadi dia berpikir itu sampai dia berpikir ya Allah, bagaimana kalau aku seperti dia misalnya. Tapi kita buat dari mata. Iya. Jadi maksud saya tadi itu bukannya setiap kali antum lihat mayat antum kena nangis. Faham tak ni? Bukan. Maksud saya tadi antum menginsafi tentang kematian secara umum, Pak. Jadi tak semestinya setiap kali kita lihat jenazah harus menangis. Bukan. Maksud saya tadi bapak melihat lihat jenazah ingat akan kematian. Serah dia lah, dia orang baik meninggal ke, orang tidak baik meninggal ke, itu terserah, kan? Bukan. Maksud saya tadi ingat insafi tentang kematian. Bagaimana nasib aku nanti? Soal dia baik ke tidak baik itu terserah dia lah, Pak. Diri sendiri kita bandingkan. Itu sahaja yang saya minta.
Jadi tak semestinya harus setiap kali lihat mayat jenazah menangis, tak. Ada juga orang tak menangis, kan? Ada. Maksudnya tak, maksudnya bapak menginsafi diri sendiri, timbul rasa keinsafan, bukan menangis untuk dia, kan? Tapi menangis kerana diri sendiri. Nah, nasib aku nanti itu macam mana, kan? Kita akan mati. Iya betul, kita pun akan mati. Jadi kalau ada orang kata, Ustaz saya tak bisa menangis, jadi caranya gimana? Dah solat tak bisa menangis, baca Quran tak bisa menangis, apa yang harus dia buat? Ingat mati. Nah betul, ingat mati, banyakkan berziarah ke kubur. Satu, ataupun ziarah orang sakit, ziarah orang susah, pergi ke tempat-tempat orang susah, lihat keadaan tu. Dengan itu mungkin akan hadir rasa rasa nak apa, lembut hati ni. Faham tak? Ni antara yang diajarkan supaya kita untuk melembutkan hati. Jadi kalau tak bisa juga nangis, seperti kata beliau, tangisi dirimu kerana tak bisa menangis. Itu dah satu-satunya kata apa, satu azab lah kita di dunia. Tak bisa menangis, itu dah satu azab kita di dunia. Faham tak? Dan jangan nangisnya tangisan para penghuni neraka. Tahu para penghuni neraka pun menangis. Macam mana nangisnya mereka? Betul. Nah, disebutkan dari riwayat bahawa mereka menangis tu, air mata mereka tu sekiranya dikumpulkan, boleh buat kapal itu berlayar di atas tangisan mereka. Boleh buat kapal tu berlayar. Betapa banyak air mata tu? Banyak kan? Banyak. Terus air mata itu semuanya warna merah, tangisan darah. Ni tangisan penghuni neraka jahanam. Mudah-mudahan kita dijauhkan daripada neraka jahanam. Tangisan kita nanti tangisan kegembiraan. Allah berikan apa? Kita syurga. Dan tangisan yang paling penting, dapat berjumpa dengan Nabi SAW. Itu tangisan yang terbaik untuk kita nanti. Mudah-mudahan semuanya kan dimasukkan dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Kan semua yang hadir nih, baik semua yang hadir nih, mudah-mudahan dimasukkan dalam syurga, dan tangisan itu bernilai di sisi Allah. Ingat apa tadi? Satu tetes air mata yang ngalir, kan? Kerana Allah dapat memadamkan lautan neraka jahanam. Apa tadi? Satu tetes air mata yang mengalir kerana Allah dapat menghapuskan, memadamkan lautan api neraka jahanam. Maka perbanyakkan menangis, kan? Nangis bukan kerana hilang isteri ke, kan? Nak nikah lagi bukan. Nangisnya untuk kebaikan. Faham tak ni? Faham tu? Itu sahaja, itu dah tutup. Okey, itu sahaja. Minggu depan bahas bab yang lain lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.